El bosque despertó con un murmullo mágico. Un grupo de animales se reunió en un claro. Estaba Lila, la sabia lechuza nocturna. También Max, el juguetón zorro travieso. No olvidemos a Mina, el ciervo tímido. Y por último Sol, la alegre ardilla. Lila explicó la ley de la atracción. Nuestros pensamientos atraen lo deseado, explicó. Los animales imaginaron abundancia y felicidad. De repente un brillo ilumina el bosque. Un manantial cristalino surgió en el claro. Flores de colores crecieron a su alrededor. Frutos jugosos colgaban de los árboles. Todos celebraron y compartieron la alegría. Funciona, declararon agradecidos. Desde ese día, el bosque fue mágico.